preso de 29 años murió en una cárcel de Asturias, España, y justo cuando se disponían a practicar la autopsia, empezó a roncar y volvió en sí. Imagínense el shock de todos los presentes, pues no uno, sino 3 médicos habían certificado su muerte. Se cree que el preso sufrió un episodio de catalepsia, que es cuando los signos vitales se desaceleran al punto que llegan a ser imperceptibles, no se notan. Al hombre lo trasladaron al hospital, donde permanece con pronóstico reservado. Donde el espíritu está. Después nos dirigimos al Faro, donde murieron varias personas, entre